Iawn, wel mae bob dim wedi cael ei socian dros nos wan. Gawn ni weld os eith nhw allan. So hwn oedden ni eisiau cael allan ddoe, bolts yma. Sgwni os fydra i gael hwn yma. Mae reit gyfing i mewn yn y twll yma'n ffodus. Ie, dal yna'n bach. Allan i ni fyny. Mae'n dal yn stiff da. Sgriw yma, os chi'n gweld mae hwnna wedi rhydu rili drwg i lle mae o. Pan oedd bod wedi cael ei weldio mewn rwysyd. Dwi'n cael hwyl sy'n cael hwnna yma de. O, jyst dal i weithio yna nhw. Eithon nhw'n diwan mae'n siŵr. So'r problem sgyn i wedi mae'r sgriws yma yn hollol stuck, y ddwy yma. So dwi'n trio sfedrai cael o'na efo screwdriver arferol gynta. Dwi'n symud chi rhywfaint ar ffordd de. Os dwi'n trio jyst cael edrach ti'n nacod. Rwy'n hen faw ddim ar ei ffen yn beth sy'n digwydd. Dwi'n cymryd jyst i rhydu yn rili drwg mae'n edrych ta bod nhw wedi trio weldio i thopi. Symud dim sens pam sa'ch chi weldio sgriw fel yna mewn, dwi ddim yn gwybod. Dwi'n impact driver yn o. Mae bits ar y driver mae braidd yn dew. So dwi'n mwyn os wneud nhw fachu nhw. Ti'n eich glistio? Dwi'n ei deimlo bod fi jyst malu. Jyst malu'r sgriw waith. Dwi'n meddwl bod yr thread mae'r slot sgriw yn y top jyst i mynd sy'n mae o fatha lle bod o'n slot sgwar i lawr mae'n slopio bob ochr bod so dwi'n dweud trai mae jyst codio hwnna lle drio eto fo hwn yn byd i golli be yna jyst drilio falle mae'n ei wneud beth sy'n annoying am hynna di trio cael un arall yn ei le efo. Symud chi o'r ffordd yna i weldio fo fwy. Dwi'n sgyn rhyd yna i chi nôl. O drwy rhyw wyrth i ddoth o. Fatha'r impact driver. Dwi'n meddwl be nath oedd dim llacio'r sgriw ond just torri'r thread
a torri grwf newydd. Hynna ddigon I fi gael gafon o. O, ma' hwnna'n eitha knackered. Dwi'n gweld ni gallu angen ddefnyddio fo. Ond ydyn ni eisiau fo am wan, jyst I fi plan o at I gilydd. Rhyw sgriws rhyfedd, maen nhw'n reit... Maen nhw'n sgwar yn ysgwydd mawr yn nhw. Mae dan y ceg yn wan a smooth neis, so... So mae'r ddwy... Mae bob ochr yna, da ni gallu tynnu'r ceg. Mae'n ddysgu ar ôl fydd hyn sgriw na. Dal yn I gwylod. So ddysgu ar ôl I dynnu di'r boltan yma yma. Be sy'n mae'n... Sgyn i'n spanner seis yma, digon bach I ffitio ni. Neu dim y seis iawn. Mae gen I socket, ond wrth gwrs mae hwn yn stopio i'r socket yna fo. Be sy'n mae spanner 12mm on i'n iwsio. Mae braidd rhy fawr. Be sy'n cynt bod ti'n llac dod i'r arch. Ond dwi'n dim igon tins ond mae'n rwndio. So dwi'n siŵr iawn, illa be na I drio ydy... Sgyn I ddim... Dwi'n meddwl sa pliers yn helpu. A mae self-locking pliers. Dwi'n meddwl sy'n cael mewn yna. Mae rhy... Dwi'n gallu cael mewn, ond sgyn i'n lle droi. Na I gael think sut I gael hwnna o hwnna. Iawn, dwi'n meddwl dwi'n trio wneud ydy o'r socket o'r 12 ni, dwi'n gweld hwn llac. So ni'n meddwl os gwneud gallu wedio rhywbeth yna. A dyn rhywbeth sgyn I rili, hen blade hacksaw. So, os na ni'n wedio hwnna mewn hwnna. Dwi'n gobeithio nes hwnna gymryd y slack I fyny. No, direct yna fo. Haws hwnna tair fis. O. Beth I symud. Dyna just yr blade hacksaw yn cael ei sgwrsio. Dyna mae'n gweithio. Ideal. Y ffordd be mae'r bled yn neud ydy troi'r boltan yma yn boltan 12mm o'r ffordd. Dydy tam yma o'r lle curving, so dim yn hawdd cael y bled I mewn bob tro. Mae'n dŵad, mae'n troi sl bach. Mae'r boltan wedi dod allan o'r diwedd. Ydych chi'n gweld tamad o'r thread a'r goll yna fo. Gwan os yna wedi rhydu ffwrdd ta beth yw. Dwi'n am yna fanna. Oedd yn problem ni. Dyna pan ddim o'r hwnna'n cael ei allan. Ond I dweud sgyn I ddim poltia hen seaser yma. So dwi'n rhaid llai hwn I fyny.
Rwy'n brwsh wires yn ei llnau threads I gyd, a na llnau threads ar y feis. Dwi'n gobeithio wneith hynna, fydd hi'n iawn wedyn lle. So dyma fo, bits and bobs ni gyd. Bod dim wrth I gilydd dan. Maen nhw angen cael eu llnau, a wedyn socian yn yr acid, y citric acid I fita'r rhwd I ffwr. Dyn nhw dyd gyna, gymaint o hynny o rhwd arnyn nhw. Ond, ie. Ni'n gwneud hynna. Sy'n byd yn hawdd. Yna fo, yr gwaith anodd drosodd hynny bod. Cwl, nôl chi ddim. So maen nhw'r partiau I gyd ar ôl bod yn ar acid dros nos a wedi cael ei golchi, a mae'n rhaid mi ddweud maen nhw'n dod fyny yn rili dda. Dwi'n rili hapus efo nhw. Maen nhw'n newydd, maen heb. So dwi'n meddwl o ran y darnau mawr, mae hynna barod I cael ei peintio fan. Dwi eisiau sandio lawr pethau fatha'r top, felly, jyst wneud o'n mwy smooth. Mae hynny'n iawn. Unig bethau da ni eisiau edrych ar ydy'r sgriws, hynna nathon ni chwalu wrth dynnu'r jaws off hein. So, dwi'n mynd I jecio rhag ond bod gen I rhywbeth neith ffitio, ond dwi'n meddwl bod gen I. So, hynna'n trio trwsio y sgriws hen, neu os ddim, eisiau ffigur allan ffordd arall I wneud o. Ond, ie, dwi'n rili hapus yn dod o fyny. Dwi'n siŵr. Dwi'n licio cadw nhw'n ma nhw, cos dwi'n meddwl lliw, jyst yn metal ei hun, yn cool. Ond, ie, bydd yn iawn sy'n nhw'n rhydu. So iawn, na I drio sortio beth o'r sgriws yma, ddau chi nôl. So cyn reid bob dim yn ôl at ei gilydd, dwi eisiau sortio'r sgriws yma allan. Mae'r ddwy cyntaf yma, mae hynna'n iawn, dwi wedi llnau nhw fyny efo ffeil bach, mae nhw'n iawn. Mae hwn yn oce, lla sy'n ni'n ffeilio fel lawr fwy, sy'n ni'n lliwsio fo, mae'r un dwytha yma, mae'n snac yn mynd I chwalu. Dyna bod nhw'n sizes odd, sizes imperial. Sgyn i'n rili'n byd, reid yn ei lle nhw. A so ni'n gallu tapio, a drilio'r twll y fwy a tapio nhw. Ond mae'r sgwyddan nhw, dwi'n meddwl chi'n gallu gweld, mae'n eitha tew. So sgyn i'n byd sa'n matcho nhw. So dwi'n drio wneud, dwi'n meddwl os dwi'n weithio, ydy basically weldio top neu wneud y ddau yna I fildio fo'n ôl I fyny yn blanc. Wedyn a'i dorri slit newydd yno fo. Dwi'n meddwl os dwi'n weithio, ond sgyn byd I golli efo hwn anyway, cos mae'n knackered anyway. So iawn, neu hynna o'n ei drio, neu rhain o'n feis neu mewn grips nath, cos mae'n braidd yn bach I drio wildio. Yn ôl beth I gwydydd. Iawn, so mae o'r setup dwi'n drio defnyddio. Be dwi wedi gwneud, dwi iwsio clamp mawr, rhaid y ddau sgriw hwnna. Dwi'n fedra I glampio'r earth clamp o wildar ar hwn, bildio fo. Dylsa ni fod yn iawn. Clamp bildio pwrpasol ydy hyn, lle so nhw wedi cael ei wneud I bethau fel hyn. Ie, nhw'n just trio fo. Wel, dyma sy'n edrych wan. Da chi'n gweld mae'n wildio I yn... Wel, dim yn dda iawn, I ddweud y gwir. Ond maen nhw wedi llenwi nôl fyny wan. So, dwi'n brynu wan di iwsio ffeil a sandpaper falle gyntaf, jyst I gael nhw'n flat ac yn smooth neis, yr un trwch ar lleill. A wedyn, na I jyst defnyddio hacksaw. Wedyn I dorri lein newydd yno i'r screwdriver. Dylsa fo weithio, dyn nhw dan, ach bod wedi tynhau nhw, dyn nhw dan llawer o torc. So gobeithio fy nhw'n iawn. A na I llaen y fyny fan'na, gach o sy'n edrych wedyn. Iawn, dyma nhw y ddwy sgriw ar ôl weldio.
So maen nhw yn blanc mewn ffordd. Dyn nhw'n berffaith, mae'n dal chdi fach y pits yna. Mae'n eitha smooth. Dwi'n edrych bus dros o, dwi'n rili'n teimlo fo. Os beth eisiau gwneud fan y sydyn ydi torri slots newydd yn efo, hacksaw. Dwi'n barod ydyn nhw. Mae'n dod fyny'n iawn. So dyna ni, maen nhw'n barod fan. Di cael torri grooves newydd. Dwi'n jyst rein o'n y jaws a neu siŵr bod nhw dim yn sticio allan ormod. Mae bob dim yn barod yn meddwl, ond dwi'n bod yn meddwl am bod wedi weldio hein. Ydy greidyn nhw'n lawr neu ffeilin o lawr. Chance dim eithon nhw rydu reit sydyn heb rhywbeth anna nhw. So ni'n meddwl, am bod o gina ni'n barod, o'n i'n meddwl na i drio nickel platio y sgriws yma. Dwi wedi gwneud fideo o blaen yn dangos sut i greu'r set-up nickel plating lle. Na i drio gadael link efo rwla. Ond o'n i'n meddwl, gan bod yma gina ni, wrth i'n drio hynna. Felly bod hein yn betal eitha glân o'n. Wnaeth o gymryd y plating yn well. So na i wneud hynna, na i drio cael y bedair sgriw. Yr ei newydd yma a'r ei gwreiddiol sgynno ni. Na i drio setio fyny o bod nhw'n gallu reid y bedair i mewn ar unwaith. Gadael am, dwi'n gwybod, hanner awr. Eitha'n drwg iddyn nhw. So ar gyfer yr electroplatio, dwi angen bod y pwltiau i gyd yn cael trydan iddyn nhw. So dwi wedi gwneud rhyw fath o jig. Mae'n dechrau sbectol bach. So mewn ffordd dwi wedi gwneud y loops yma yn y weiran copper. So dwi jyst reid y sgriws mewn. Dwi'n mynd gwasgu nhw rhy dyn. Dwi'n rhaid y pen yma neu clipio hwnna'n stuck i'r crocodile clip. Dwi'n gyd yn yr nickel electrolyte sgyn i. Dylsa hynna weithio. Gan i drio fo. What could possibly go wrong? So yn peth o tro blaen. Un o'r un set-up, yr electrolyte nathon ni tro blaen di hwn. Yr un anod nickel nathon ni o blaen. Yn nhw'r sgriws yn y jig. Tapio nhw lawr, yr wires i lawr, jyst gan nhw lithro. Dwi'n eisiau nhw siortio i gilydd. Dwi'n gwybod yn iawn, switch i fel nhw'n lle. Mae'r electrolyte yn gymryd bach yn cloudy. Ond dwi'n model sy'n mynd yn iawn, dwi'n meddwl. So ni'n plygio fe mewn. Fel fy wyth. Reit. Mewn. So bubbles. Os dwi'n meddwl. Rhaid chdi gwylio yna fo. Oes mae yna bubbles yn mynd i'r gwyneb wan. Cool. Rhoi rhyw hanner awr iddo fo, plus minus amser fi gael panad efo lle. Cynnal sy'n siarad yn nhw ydyn? Os eisiau gwneud hyn, bydwch chi'n gwneud o'n tŷ de, cos mae'r ogla. Dwi'n gret. Iawn, maen nhw wedi bod mewn wan am, mae'n tynnu ta awr mae'n siwr. Nes i jyst anghofio amdanyn nhw, rili. Dal yn byblo. So i switcho'r pŵar off. Gawn ni weld sy'n mynd edrych. Dwi gwllio ni. Gwllio ni mewn. Reit. Sgliniog. Gen i jyst dŵr berwedig yma. Os di rinsio, os di gweddill off. Neu bysgota llall allan am beth. Mae'n drillio dyn nhw. Iawn. So, hwn nhw weld yn
Da iawn. So ni wrthi'n rhaid bod dim yn ôl at ei gilydd. A un peth nes i'n hoffi'n ben oedd y spring. Os ydych chi'n cofio, beth ni'n dynnu'r fis oedd ei gilydd yn spring na di malu'r acs. So, mewn ffordd oedd y spring y fama. Na i pin newydd, hen wrsiar, dwi'n jyst i hamro hi'n syth. So beth i'n neud mewn ffordd, di cymryd y slack yna fyny. Wan, heb y spring yna, no lot o play am di fod yn amlwg. So o'n i'n meddwl, skinning springs, oedd yr hen un, maen nhw'n mynd i bin oedd yn acyd. So, mewn lot o hen feises dwi wedi agor i fyny. Skinning nhw'n lle spring ydi just tube. Dwi'n meddwl amdano fatha washar hir. So eisiau sbio rownd am rhywbeth sy'n ni'n gallu ddefnyddio. A fe nes i ffeindio oedd tamad o dipyn copper plymio 15mm. Digwydd bod yn hwnna ffitio rhaid stackless dros y sgriw, jyst dangos yna. Heb llawer o slack yno. So mae ffordd dre i wan torri tan oedd y beipa yma i ffitio'r gap yma. Wan, dydy copper ddim yn metal cry iawn. Chod mae'n eitha, beth sy'n ei ddweud, pliable. So ni'n hitio hwnna fo mwrthol fan, so fo'n sigo. So dwi'n gwybod faint o hir yn mynd i bara. Feis fach ydi o. So dwi'n gweld yn cael lot o hammerings. Hefyd wrth gwrs, byddwch chi'n gwasgu rhywbeth fel na, mae'n ei tawd pinsio, ond ydych chi'n gwasgu o fel na, trwy compresio'r tiwb, o lot o noddach, mae'n gryfach. So, dwi'n gwybod os dwi'n mynd i fod yn ella temporary fix, dwi'n gwybod. Worst case scenario di mewn chydig o flynyddoedd, bydd angen gosod un arall o hein. Dyn am llawer o waith. Nw wedi, gan bod ni wedi stripio fel lawr, a ni'n grisio fe gyd i fyny cyd yn ôl ei gilydd. Dwi'n mynd o gymaint o waith sy'n eisiau tynnu fo'n ôl eto. So dwi'n beth eisiau neud i mesur y gap rhwng y washar a'r gwynab yma. A wneud ychydig bach ar llai. Dwi'n eisiau fod yn hollol dyn. So wna'n reid rhyw slack yn oll. Ond dwi'n meddwl neith o weithio. So iawn, na i dorri hwn i fyny fan. A dyn ni'n all set iddyn nhw at ei gilydd yn. Gan o'r beipan wedi cael ei dorri, mae'n cymryd y slack. Dwi wedi gadael rhywfaint o ple yna. Lle wedi gadael braidd ormod, dwi'n gwybod. Ond, ie. Dwi'n streid yn o'n sych i testio fo, bod dwi'n modd yn iawn. Os bydd na i cerid yn ôl at ei gilydd go iawn lle na i reid gris ar hyd y threads yma gyd, o sy'n nocio'r pin yma drwedd. Ie, so na reid o gyd yn ôl at ei gilydd. A gach chi weld sut mae'n edrach. So na hi, feis arall i orffen. Dwi'n meddwl sydd o fyny, dda iawn. Mae dipyn haws cael ag agor hi wan. So na i gweld. Dwi'n bod dim wedi cael ei grisio. Mae'r bar bod dim wedi fyny neis. Doedd ddim mor hawdd, ac oedd wedi feddwl fysai. Doedd ddim i fod yn gymaint o hyn o epic. Gyda'r ffilm Hobbit, llyfr bach di o, nath nhw'n gwneud 3 ffilm masif ohono fo. Teimlo'r tebyg efo hwn. Ie, so mae hwnna'n barod o'n mynd yn ôl i gael lot mwy o waith gobeithio ni. Wel, diolch i chi am watchad. Wel, eto mae'n siŵr. Wel,